episode. Biyag di tao. Randolph, apok. Apay kasta tila nga managgapo dita silid ni nanang mo. Inyagak iti kanan ni nanang, Lola. Ngam tinipay na sanak pinarwar. Isumit lagayam nga danang ngagkuan na buo nga plato itay ah. Ala, aginanakanta mo ka na banog ka naggapo iti trabahom. Siya kundi makaamo ka ni nanang mo. Maasyanak ka ni nanang, Lola. Kasla mapukpukaw ng tilimbong ti panunot na. Gapo iti pupusayin ti kapsat ko. Wen nga rod, ang mala, andi nga yan talata. Tapno may liwliwag na tinakaro ala dingit na. Anak ko, umangan ka kuman. Kita man talangam, nagkutungkan. Aginggat ka ano aya, kasta ka. Abigail, anak ko. Aklunan tayo kuman, ngaging galangan ni Jet tibiyag ni Abigail, anak ko. Anak ko. Mala, idisok dito'y lamisaan to'y kanamuan. Mangan kan tulatan no mabisin ka. Di mo kumabaybay antibagim. Laglagi pa nga dapat ni Randolph nga anak mo. Mala, umay ka man tarakupan ka anak ko. Sige, isangit mo dito'y abagak. Nuday tatimang palagan itirik nam. Adak lang dito'y abay mo amangan di nga ikan ka, anak ko. Kumusta ni nanang, Lola? Nakapangan ka di mo't lang? Napok. Nakaturog ba yan Naiturog nanti pa nagsangsangit na. Lola. Awawatem kumalatan ti inam, wan. Di na pa'y lang amin maaklon nga awanan day di kabsat mo. Amumat, no kasano ti panangipatag na iti day di abe akabsat mo. Well, Lola. Amok day ta. Tanariknak amas impatag na day di Abigail ngam siyak. Uri no kasta. Patpat-gaklatan ni nanang, Lola. Mala, di ka ko magpanunot iti negatibo, wan. Tamok ngagpada ti panangipatag ni nanang yo kada kayo. Awawatam kumalatan di inam, apok. Hello, Heidi. Anya ka matan, Randolph? Idi kalman ti imbagam apa nagkita ta. Ngam di ka mat nagtungpal iti saritaan. Ita, tadalakad mi kadagiti gagayam ko. Kunam arumarta. Ay saanan? Inton maminsan latan ti irurarta. Jakmat kayat apaayan dagiti gagayam ko Pasensya kan, Heidi. Adda nga min inasikasok diti balay. Nalipatak nga dagayam lakad ta. Ti kunam ket di, saan akon anapatagkan ka? Saan mo takas ta? Ammom nga ay ayatan ka. Maawatan na kuma. Ala, madamdama kanton nga umawag. Taada dito yan dagiti gagayam ko amang sukon kanyak. Sige nga ron. Agan-anad ka, ha? Bye. Good. Anya ngay pare. Nakasagana ka ka din. Iti umadaning anibersaryo ti kumpanya pagtrab-trabahon to. Herminia. Henry ka dilatan. Di nak man awagan iti Herminia. Tamakapabakwar dengdenggan. Ala, Henry no Henry. Okay. Ada ka din nagatang mo a costume mo para iti event tayo? Pakpakawan mo ta. Numapagkausdak iti pang babae akos. Ngam kasta ti imbagada iti meeting tayo a costume tayo. Nagiti babae. Agkawas iti pang lalaki akawas. Kat dagiti mo't lalaki. Agkawas damot iti pang babae akawas. Nagalas. Nagmayat to pa ilata na panunot da. Kendakkel ti premyo ti kapintasan iti costume. Mayat ko ma. No pang lalaki ti badok. No pang babae ka numat. Agkuyog tanto ket di ama panagsapol iti costume ta, Henry. O detoy. Bagbagay mo na ito abestida. Usaram detoy. Anyamot dito. Nagsilap mo. Mayat da ito'y bagay mo. Manjak.
Jay simple lang ang tipilya. Jak kayat data. Si Kangay, anyat na pilim. Awan mo't nga ron. Awan mo't umanay. Awan dito'y tay size ko. Ala, intag sapol iti sa bali. Saanan? Malaman. Agawit akit din. Kut, anyang ingarod ti usaram. Agsapulak to ni Jibalay. Ano ti bestida day dinataya na kabsat ko? Mangkita akton iti usara ki jay. Adu ka tinapipinta sa bestida na. Randolph, si kakadidayta. Apay akas ta tilangam. Nakabistida ka kan nagatidog pa'y tabuk mau. Kan nag-make up ka pa'y. Tay sama bestida day di kabsat mo dayta. Apa yan? Anyat mapaspasamak kan. Lola, relax. Impadas ko lang na iti kawas na iti kabsat ko. Adda nga min maangay nga event mi iti kompanyenton rabi Ay naapok, iti kasta langam. Kaing ingas mula unay tay nagawa na nakabsat mau. Ha? Kabsat ko nga ro, di kaing ingas ko, Lola. Oh, bagay ko kadimot lang tagbalin a babae, Lola. Ha? Ay na, bagbagay mula unay. Kasla kay lagsinginan itinatayan na kabsat mo iti kasta nga itsuram. Ang musubom dayta. Tamang ano kala at arumwarjay inam kat makita na ti kasta nga itsuram. Amang anong tan na ka. O, Lola. Umuna ka ito na maturog no rabi iwan. Ta marabyanak nga gawid. Kan tapno saan kayo amapuyata na manguray kanyak. Oray, ta damat duplicate ti tulbag kanyak. O sige nga rod, apok. Ay na, noamok lang nga dakal gayam ti premyo. No asino ti kapipintasan. Kan kagwapuan, inkarigatak kumalatan tinaggaon kan nagwig. Imbagak mo't ngamin kan ka, ngam dinakmat ngamin patpatyan. No joke pare ha. Kas kalababaeng agpaiso di ta suot mo. Nagpintas kagayam. Nagbalin ka babae. Kaing-ingas mo tayo nagawa ni nakabsat mo. Henry, Pasensya ka na. No impalagip ko ti kabsat mo pare. Kaing-ingas mo gayam. Nagbistida ka. Sige. Tayo nakagsukatan. Tanalpas mo ti program. masaduta kon nga agsukat. Kastoy kon nga agawid. Ha? Ne? Di kay paymat naturog na na. Anda kay paymat dito salas. Abigail, anak ko. Nagsubli ka. Nanang, sana siyak ni Abigail. Oh, anak ko. Kailiw ka una yun. Nanang, inarakop dakmatan. Di kan pumampanawan. Nanang? Italang manan nga rakupan nak ni Nanang. Tsak may ladawan tiriknak. Ay Randolph, ay na, adda ka magaya man na po. Walola. Nagsublin ni Abigail, nanang. Ay, Randolph, kasta una ya panangarakop na kan ka. Pagarupan na si ka ni Abigail. Bayan nyo lang ni Nanang, Lola. Mala, umay ka anak ko. Mapantay di silid mo. Tasagay sayak tatidog abok mo, wan. Ha? Wan, Nanang. Ay, Diyos ko. Anya day tuyan na mapaspasama kiti anak ko. Mapukpukawan na talaga tilimbong ti panunot na. Kumusta ni Nanang Mau? Nakaturugan? Wan, Lola. Inuray ko ang makaturog. Tadinak mat ibatanan. Nakaigamlatan iti imak. Ipagarom na talaga asyak ni Abigail. Ay, kasano daytan nga ay. Lola, nagragsakak tunggal arakupan nak ni Nanang. Ha? Ken, nakaragragsak ni Nanang tunggal makita nak akastoy ti suot ko. Tatalaga apagarupan na asyak ni Abigail. Kasano nga ro daytan, apok? Irwar ko amin akawas day di kabsat ko anakadulin. Ta iso ti isuot ko, Lola. Nanang, good morning.
Mayat ti isam yo ita Inyagan kayo ti kanan nyo. Wow! Bagbagay mo day tabistidam. Nagpintas ka, Abigail, anak ko. Nanang, patib ka rin nyo kung mati panunot yo. Di yo itulok nga abakan na kayo tinakaro aladingit yo. Randol, papaok. Saan ka kadi amarigata ni tikas nga raramidem? Saan, Lola? Basta para iti pagragsakan ni Nanang. Araminek ti amin nakabaalak. Ay, apay no ipaagas ta ni nanang mo. Sa balin ti Jarna. Mapukpukawan na talaga ti limbong ti panunot na. Awan mo't madingar aramiden na, Lola. Diyak kaya't amaya dayo ni Nanang. Uray, ta saan mo't ngagdangaran. Kan saan arum-rumor diti balay. Kan naragsak tunggal makita nak anakasuot iti bestida den di kabsat ko. Wen agam aginggat ka ano ngay day tapa nagpampamarang mo. Aginggat makita ka naragsak ni Nanang, Lola. Kan kakaisuna amay patagna kon ni Nanang. Ha? Manipod ubingak. Tiyak unay narik na ti pamatag ni Nanang. Tanilatan Abigail ti ayan ti atensyon na. Ang jak ginura ni Nanang. Awatak latan. Takas tamat ti kanayon nyo nga ibaga kanyak. Wen, awatem latan ti inam Tamum mo tama nagsaksakit day di kabsat mo. Iso nga imbukbuk na ti atensyon na kenkwana. O Lola. Sana bali. Tanda kayo matamang sulsulnit iti pagkurkurangan ni Nanang kanyak. Adda kayo amang ipatpatag kanyak, Lola. Nadaw, linaba kami ng dagiti na usar mo abistida day di Abigail. Adda man ng usaram, apok. Jesus, nagbanog kayo pala. Siyak kumanti mang laba karagita. Ay na, napigsaak pa nga aglaba, apok. Alangarod, Lola, inakagpulesan. Tapakanay ko ni Nanang. Mabit lang, umayon. Hi, Randolph. Heidi? Apa yung kastati lang nakabistida ka? Naka-make up ka? Ko, tinasaya at sumrek ka, ta? Diyak laing pagaro. Bakla ka gayam. Ni, sana po nureta. Gitakan. Heidi, mabit lang. Heidi! Awanan, Lola. Namimpinsanan asinina anak ni Heidi. Gapo iti kastoy alangak. Dinak man lainik ka ni ti gundaway ko ang nagpalawag. Nala, sana balay. Makasapol kan to pa itinasaysaya at ngam iso, apok. Lola. Talaga siguro saan nada kayo ti para iti tunggal maysa. Karen, sabong para kan ka. Randolph, masansan matanti panangtad mo kanya kiti sabong. Nagsingpot ka, Karen. Katjak malapdan tiriknak nga gayat kan ka. Amangan numakmaklaat ka laang, Randolph. Saan? Natingiting kon anay bagtiriknak. Kat talaga nga agayata kon kan ka. Randolph, Ngam di kagdanag. Jak agapura amang mo iti pangandeng mo. Ngam idawdawat ko lata. Asapay la ko mataad na namnamakin ka. Lola, tangay kasangay ni Nanang inton bigat. Awisek to tay gayem ko kan tinobyak. Tapno ada kadwa tayo amang celebrar iti kasangay ni Nanang. Magkatala si makam mo, Randolph. Agluto akto nga ro diti pagsasangwan tayo Saan ang Lola? Agorderak tulangan ni Tirwara. Tapno saan kayo na mabannog nga agluto?
Agyamanag na nakadaray kayo iti kasangay ni Nanang, Karen, Henry. Inawis na, isungay mayak. Italaang manin, nakapasyarak dito'y balayo. Uray siya. Italaan nga nakaumayak dito, Randolph. Aywan, ayan ni nanang mo. Ay, aday Jesselid na. Kaya't mo ka niya makita? Wan, O sige, tayam amo kakin ko na. Iso ni Nanang ko, Karen. naimbag nga oras yun, Nana. Pasensya ka ni ti kasta adyar ti inak, Karen. Tamanipod na tay ti kabsat ko. Nagbalinan na kasta ti kasasaad na. Di na ngamin maaklon ti ipupusa yan ti kabsat ko. Nakapoy ti pakinagam na. Iso anapukaw na ti limbong ti panunot na. Kasta ka di? Asino ka? Ayan ni Abigail. Irwar yun ni Abigail nga anak ko. Agsangit mo tan. Nakakaasimot ni nanang mo. Sika, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Karen, Nana. Ay, nagpintas ka mo dun. Agyamanak, Nana. Nasingpot ni Nanang ko. Saan nga agdangran? Iso na lang tanubirukan na ni Abigail. Talagang agwala. Ayan ni Abigail ka. Irwar yun ni Abigail ka. Irwar yun Mang Rupi manin nga agwala. Oh, Mabit lang, ha? Inakbit at pulas. Ha? Randolph? Apay akas na tilangam. Apay nagbistida ka, nagwig ka pa'y. Oh, Abi, anak ko. I love you. Ha? Kasto'y tiyararamidag, Karen. Naskan nga agpamarangak akas babae. Tapno aglaylo ni Nanang. Naitilangan ti amok apamuspusan. Tapno maparagsak ko ti inak. Di ka kumaagsangit, Randolph. Tsak lang amin malapdan tirik na nagsangit. Tunggal makit-kitak ti sitwasyon ti inak. Masya na ko naikit ko na. Randolph. Patpatgag unay ni Nanang ko. Nga uray tsak narik na ti pamatig na kanyak. Idi si bibiyag pa iti kapsat ko. Tanay di kapsat ko tinangimukbukan na iti atensyon na. Panagkunak. Nasaysaya at no maipaagas ni nanang mo, Randolph. Tapno agimbagan. Kaya't kung ipaagas ni Nanang ko, Karen. Ngam kasanon. No agimbag, di naktumanin pagan ano. Ha? Sigurado di naktumanin pagan ano nga arukupan, Karen. Di ka kumagpanunot iti negatibo. Ikararakan ta ti inam. Tapno sana mapasamak ti pagdandanagam. Tinapatag, maipaagas kat agimbagan. Sige. Ipaagas tayo nga rodan ni Nanang ko. Lola, sumurot kayo kanyak. Ha? Papanantaya, apok? Intay yawidan ni Nanang. Ha? Nukasta? Talaga na imbaganan? Wan Lola, nagsublin ti limbong ti panunod na. Ay na, agyaman kami. Diyos ko. Nanang, Ay na, Anita, anak ko. Ay, pudno gaya man na imbagan kan. kailiw kayo unay. Kailiw na kamatan na. Ayan ni Randolph, Nanang. Adala itay dito. Ijak maamot na pananan, anak ko. Adak lang dito Nanang. Oh, Randolph, anak ko. Umay ka bandit, uy. Apay ngaglumlumbang ka. Kunak ngamin no sa andak asapulan, Nanang. Isa mabainak ngagpakita.
Anak ko, patpatgan ka unay. Pakawanan na ko ma. Nadyak unay na iparik na ti pamatag ko kan ka. Nanang, Anak ko, nanang, patpatgan ka unay. Patpatgan ka. Sapay kumata di nakagura anak ko. jak tumaramit ti manggura ka na kayo, nanang. Gapot na patpatgan kayo unay-unay. Kat, agyaman lang, tauri nagsumlin ti limbong ti panunot yo. May patagdak na tagayam. Anak ko, si Kalangan tinabatbati nga anak ko. Patpatgan ka unay. Pangaasim ta salwadam ti salunat mo. Agan-anat ka akanayon. Tapno awan da ka sa mapasamakan ka. Tapno agpaot pa'y ti panagdinat, anak ko. Wala lang, ikarik. Kat di kayo tupulos baybayan. Ipatpatag kayo ka ni Lola, nanang. Itata nakaanak akon sa kalasumangpat, Danilo. Okat, anya ko may ta. Awan bibeng mo. Di ka madanagan, tapo manawag matlaan. Umay ko la alanda giti kawas ko. Apay, nakasarak ka manen iti boyfriend mo, bakla. Sasawa mo't dorbab. Ay no, konsumisyon ka nga asawa. Diyak laing pagarup anak ka asawa ak iti silahis akaskan ka. No amok la kumakasta ka idi, diyak nakiasawa kan ka. Kat no pinilit nakmat nga minidi. Kuna ka man jak ngam sinulisog nak. Pasol mo takundi malalaki kamot ngamin idi. Impakitam dagiti nagdadakkel amasel mo. Ngam pangkalub mo lagayam itipod no akinataom dagita ang muscle mo. Anya ti mabalin ko, talaga kastoy ko. Kasanon to'y putot mo, basta panawam latan. Ay kat mang tidak to ay ti suportana. Basta jakon kaya ti makidinakin ka. Sana ka naragsakit din naman no. Sa bali ti ayan ti ragsak ko. Kumusta ka, Randolph? Ha? Heidi? Nakalagip ka man? Nasabat ko na minsan ni Henry akatrabahuam. Kat nagistorya kami. Adutin na amuakan ko na may papankan ka. Ha? Pakawanan na ko, Randolph. Saan pa'y anala daw ti amin? Isublita ko mati na palabas. Saan ka di ana sa utigayem ko ken ka? Nga adan GF ko? Saan kayo pa'y matanag kasar? Anyat amok ngay. Ang mga nupanakip butas mula ang dayjay. Anya? Awan kinapudno day ta, Heidi. Ay ayatak ni Karen. Kat asidagan ti panagkasarmi. Anya? No kasta? Awan namnamang agsinubyanta, Randolph? Ladingi tak, Heidi. Ngam awanan. Adwa panubok ti paglasatan ti tunggal parswa. No nakapoy ti panunot mo talaga amaabak ka. Ngam no kumpet kay ti Diyos ana marswa tumipker ka. Kat malabanam to amin akarit adumteng kan ka. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.